Правительство ҫуртӗнче промышленноҫ продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен комисси ларӑвӗ иртрӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Ларура ял хуҫалӑх таварӗсен пахалӑхне сӑнаса тӑрассипе, суя алкоголь продукцийӗпе, эмелсемпе тата санкцие лекнӗ таварсемпе кӗрешессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Хакпа пахалӑх пӗр ҫыхӑра пулмалла. Ҫак сӑмахсене тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ те республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсем. Кӑҫалхи 4 уйӑхра алкоголь продукцийӗ, типӗ сӗт таварӗсене, ҫӑнӑх-кӗрпе туса илесси ӳснӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов аш-какай, ҫӑкӑр-пӗремӗк, улма-ҫырла сӗткенне ытларах туса илессипе тӑрӑшарах ӗҫлемеллине каларӗ. Ятарлӑ тытӑмсем продукци пахалӑхне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Сӑмахран, республикӑри хӑш-пӗр усламҫӑсем чӗр тавара типӗ сӗтпе хутӑштараҫҫӗ. Анчах та кун пирки продукци хутаҫӗ ҫинче палӑртман, хакне те чакарман. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паха апат-ҫимӗҫ сывлӑх никӗсӗ терӗ. Ҫавӑнпа та тавар пахалӑхӗ тимлӗхре. Ҫитес вӑхӑтра республикӑра электронлӑ ветеринари сертификацийӗн тытӑмне ӗҫлеттерсе ямалла. Ҫӗнӗлӗх, сӗт тата юр-вартан тунӑ продукци пахалӑхне туса илекенрен пуҫласа туянакан патне ҫитичченех тӗрӗслеме май парӗ. Ҫакӑ контрафакт продукцийӗнчен хӑтӑлма, конкурентлӑха ӳстерме пулӑшӗ. Ытларах чухне туянакана тавар пахалӑхӗ мар, йӳнӗ хак илӗртет. Ку чухне ултавҫӑсен серепине те лекме май пур. Интернет уҫлӑхӗнче эмел туянни пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Специалистсем аптекӑсемпе медицина учрежденийӗсенчи эмелсене тӗрӗслесе тӑма пултараҫҫӗ. Анчах саккун интернет уҫлӑхӗнчи ҫак ӗҫ-хӗле пурнӑҫлама ирӗк памасть. Халӗ ку ыйтӑва ҫӗршыв шайӗнче пӑхса тухаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.